Хьаламатан кӀоштара веана волу жима къонах схьакхойкхур ву, кху юкъе цо шен устазах лаьцна дуьйцур ду, вирд муха даккха деза, цу вирдан дозалла ша дагахь дуьйцур ду-кх цо вайна хӀинца. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Массеран де дика дойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Лекха а, сийлахь хилла волчу Дала вайна ма-хаъара, халкъан къинхетам беш, халкъ Ӏаламе авлияаш бахкийтина, и авлияаш уьш сийлахь хилар, уьш беза хилар, уггаре хьалха Къуръан чохь Дала царна тоьшалла дина: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون, боху Дала. Оцу аятан маьӀна ду: бакъалла ладугӀийла, шен авлияаш, шен гергара нах, боху Дала, кхидолуш долчу халкъана кхерам хуьлучу дийнахь кхерам хир боцуш, шех теша ма-беззара теша деш, шен муьтӀахь болу лайш бу шуна уьш, боху Дала. Иштта Дала базбина болу авлияаш Ӏаламе бахкийтар терра, нохчийн къомах къинхетам бина Дала шорта авлияаш бахкийтина вай къоме. Вай къоме бахкийтина болу авлияаш баш-баш ярташкара тайпанаш хиларх, цара массара диънарг цхьа хӀума а ду, церан массеран Ӏалашо цхьаъ хилла. Цара массара диънарг хӀун ду аьлча, баш-баш йолу кепашца, вирдашца халкъе Дела хьахор деана цара, церан Ӏалашо хӀун хилла аьлча, дерриге халкъ Деле боьдучу новкъа даккхар Ӏалашо хилла церан. Иштта Дала вайх къинхетам бина, вайна Дела хьахор дахьаш бахкийтина болчу авлияашха цхьа авлия ву, шен заман гӀовс волуш, Делан вели, элчан варас, Ӏалам устаз волуш волу, Эвтарахь вина волуш волу, Эвтарахь ваьхна волуш волу ГӀовс Ӏовди Вели ву. Ӏовди Вели, Ӏовда а, Вели а вайна ма-хаъара, дуьненна ма-хаъара, баккхийчу авлияэх хилла тӀаьхьара заман баьхкина. Делахь а Ӏовда Вели цу шинна алар, цу шинна бакъ йолу цӀе ца йоккхуш, лераман муридаш аьлла, асхьабаш элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀе а ца йоккхуш олуш ма-хиллара. Цу шинна бакъ йолу цӀе Ӏовда Баматгири ву, Вели бакъ йолу цӀе Ӏела ю. Вели дуьнен чу ваьлла Эвтарахь Ӏовди хӀусамехь 1891-чу шарахь, бералла Эвтарахь дӀаяьлла, Соьлжа-ГӀалахь ишколехь деша а дешна, цул тӀаьхьа Ӏаьрбийн мотт Ӏамош йолу хьужаре яьккхина цо, Ӏаьрбийн маттана а, нохчийн маттана а, оьрсийн маттана а говза а волуш, кхетаман ира а волуш, жима стаг хилла кхиъна волуш Ӏовди Вели хилла. ТӀаккха цу заман чохь Ӏовда устазалла лелош, муридаш кхиош, шен авлияалла дӀалелош хилла, шен дена юххе а хӀоьттина, маслахьате долу белхаш деш а, тӀаккха нахана юкъера девнаш дерзош а, шен хьекъал-кхетамца бусалба динан гӀо деш Вели летташ хилла. 1912-чу шарахь Эвтар чохь йоккха хьужар схьайиллина Велес, Вели хьужар аьлча йовзаш а йолуш, баккхий Ӏелам нах кхиъна цу хьужар чохь. Иштта тӀаккха 1914-чу шарахь Ӏовда Делан кхел хуьлу, Делан кхел лелий, Делан кхеле дӀаверза, эхарт дӀаверза Ӏовда. Цул тӀаьхьа муридаша Велина дехарийла бахана, вирд хьехахьара, авлияалла хьаэцахьара аьлча, аша бохуш ерг бежарагӀ яц и луъ-луъ чу хьаэца, Дала амар дина хьа ца елча, шен бакъо яц олуш тӀе ца лоцуш хилла цо, амма цул тӀаьхьа Дала шена амар дина тӀедиллича, и авлияалла тӀе а лаьцна, устазалла бохуш долу хӀума тӀе а лаьцна, Вели стаг хӀинца лаам ца белли вайга Дала, Дала тӀедожий вайна аьлла, вирд хьехна цо, Дела хьехор даржийна цо, зикар даржийна цо, муридаш кхиош болх дӀабаьхьна цо. Шен хьекъал-кхетам ира хилар бахьана долуш, Ӏедалний, цу заман чохь хилла долу Ӏедал тахана санна дин паргӀато еш ца хилла, оцу Ӏедалний халкъаний юкъе а хӀоьттина, оцу халкъа, и халкъ харц Ӏедале питанах лардеш латта а литтина. Иштта и болх беш волуш 1924-чу шарахь дин дуьхьал Ӏедал цу заман чохь хилар бахьана долуш, дин даржош болу нах цара хӀаллакбеш хилар бахьана долуш, Вели лаца а лаьцна махках ваьккхина, ссылке вахийтина, иштта халкъана юкъера дӀа а къаьстина. ТӀаккха цо муридашна юкъехь даржа а дина дитина дерг хӀун ду аьлча, Дела хьехор зикар ду, вирд ду. Цо хьехна долуш долу вирд хӀун ду аьлча, Ӏовди Велес 11 вирд хьехна, царах бархӀ суннат ду, кхоъ ваджиб ду. Ваджиб долу кхоъ хьахийна, цу тӀехь тоам бийр бу вай, тӀехаттахь важа бархӀ дуьйцур ду вай. ТӀаккха ваджиб долу кхо вирд хьалхарниг хӀора ламазал тӀаьхьа доккхуш вирд ду, парз вирд ду иза. Пхиуза астагӀфируллахӀ олий, бӀозза ла илахӀа иллаллахӀ олий, пхиуза салават дуьллу. Оцу вирдан мела дӀабаларан кеп иштта ю. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Я АллахӀ, ас динчу бӀе ла илахӀа иллаллахӀ боху зикр мела хьан элчан Мухьаммад пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, сайн устаз Ӏовди Велина, цаьршинна юкъе болчу авлияашна, шайхашна белла ас. Веза воккха Дела, соьгара цӀена салават бай, сан эшнайга хьайгара меттахӀотта бай, цуьнга цига кхачабехьа олий, иштта тӀе салават дуьллий, Фатихьа олий, ламаз бисмилла тӀе а доьшуш дерзош ду. ШолгӀа долу вирд ду хӀора дийнахь Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа малх хьалабалале хьалха бӀозза Къул хӀуваллахӀу ахьад бохуш долу сурат доьшу, цунна тӀаьхьа ши Къул аӀузу доьшу. И вирд да, цу вирдан мела дӀабалар кеп иштта ю. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ас динчу долчу бӀе къулхӀи мела, цуьнан цхьана дешнан шина Къул аӀузу мела, хьан элчан Мухьаммад пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, сайн устаз Ӏовди Велина, цаьршинна юкъе болчу авлияашна белла ас, иштта элчан виъ асхьабан Абу Бакарна, Ӏумарна, Ӏелина, Ӏусманна а белли ас аьлла, иштта мел дӀабалар ду цунна, вукху вирдехь санна тӀехь дуӀа дой, Фатихьа вали бисмилла доьшу. ТӀаккха кхоалгӀа долу вирд хӀун ду аьлча, хӀора Ӏуьйранна, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа малх хьалабалале 100 салават диллар ду. Иштта и вирд ду Ӏовде Велас халкъана юкъахь дитина тахана а мурдаш дӀалелош дерг. ЦӀе муха яьккхира хьан? Валид. Валид, марша вогӀийла. Деле хир марша. Дукха, дукха, дукха хаза, шен-шен меттехь массо а хаза кеп, куц, массо а ма далуш, хаза къамел ди ахь, тӀаккха вай устазаша, тӀаккха дера, уьш церан вай еш Ӏамал Дала къобал йойла, амин. Церан уьш Дала даржехь лакха бохийла. Ахь элира, гӀовс аьлла. ГӀовс, гӀовсала бохуш, и дешнаш дац. Цхьаболчу наха и хӀун ду ца хууш, цуьнан маьӀнех кхета а ца кхеташ. Просто дӀо цхьа воккхачу стага алара и бохуш, дӀа олуш ду иза. ТӀаккха вайна и цуьнан хӀун маьӀна хӀун ду хиъча, хӀора хӀун ду хиъча, тӀаккха вайна кхин шовкъе а хила дика эр дара-кх вай иза. И гӀовс бохуш дерг, и гӀовсал бохуш дерг хӀун ду дийцахьа вай махкахошна. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. ГӀовс бохуш дерг Ӏарбойн дашах схьаэцна ду, гӀовсун бохуш дерг Ӏарбойн маттахь орца боху ду. ГӀовс боху эвлаяийн дакъошха цхьа дакъа ду, и гӀовсал далар и хӀун боху ду, заман гӀовс боху, оцу заман чохь халкъе орца дӀакхачош, орцан Дала витина эвлаяъ ву боху маьӀна ду гӀовс бохучун. ГӀовсал ду боху, оцу заман чохь бусалбачу нахана орцах валар Дала шега делла, и шегахь долуш ву боху маьӀна ду, гӀовсал долуш ву боху. Дика ду. Кхачам болуш жоп ду. ХӀинца кхин цхьа ма хоттур дара вай. Иза масала кхузахь, и Ӏалам устаз ву, вукхо ца дийцира тхуна иза. Ӏалам устаз боху, и хӀун ду те, дерриге Ӏаламаш дукха ду, дийнаташ ду, хьаннаш ю, стигланаш, лаьттанаш, корташ ду. Ахь церан массеран устаз ву боху ду те иза? Иза муьлхачу маьӀнехь олуш ду те иза? Ӏалам устаз ву олу, олу иза. Ӏалам устаз ву бохучун маьӀна, оцу заман чохь дехаш долчу адамашна Дала эвлаяъ, Дала халкъе ма ца гӀуьйту, и халкъ шена декъала дан а лиъна, оцу халкъана шега бохуш болу некъ билгалбеш, и эвлаяъ вахийта, оцу эвлаяъ цхьа некъ бойту Дала. Эцу кеппара халкъе и ваха а вахийтина, цо некъ охьабуьллу, и некъ а охьабиллича, и устаз хуьлу, и Ӏамош боху маьӀна, хьехархо бохучун. Делахь а дуьненан хьехархо вац, и Деле боьдуш болу некъ хьоьхуш волу хьехархо ву и. Адамашна и Деле боьду некъ хьоьхуш охьабиллина, и устаз ву боху маьӀна ду-кх цуьнан. Валид, ахь миччахьа дӀа а хӀоттийна, тӀарикъатах лаьцна, миччахьа хьехам байта мегар долуш, жима къонах ву, Дела реза хуьлда хьуна, ахь аьлла, Дела реза хуьлда хьуна. Салам маршалла, бусалба вежарий. Дела маршалла. Маршалла.